Salut à tous, soyez le bienvenue chez moi sur Spoken French. Oui, la partie de la langue française, la partie parlée. Moi, je m'appelle Luis, je suis guatémaltèque. J'habite à la ville de Guatemala. Pourquoi est-ce que je partage ça avec vous, les amis? Parce que je veux que vous sachiez que ma langue maternelle, c'est l'espagnol. Même avec la langue maternelle comme l'espagnol, ici dans ce programme, je vais utiliser l'anglais parce que j'ai appris l'anglais avec ces méthodes que j'ai créées pour vous, les amis, pour vous aider à finalement arriver à parler. Qu'est-ce qu'on va faire ici? On va écouter, pratiquer, écouter, pratiquer, écouter, pratiquer. Ne vous inquiétez pas, pas de grammaire. Moi, je vais changer à l'anglais parce que oui, je vais utiliser l'anglais. Mais avant de changer, c'est la vidéo 34 déjà. 34, les amis. Le temps passe très vite, je crois. All right. Thank you for being here. It's Louis, video 34. The time flies, my friends. So I'm Guatemalan. I live in Guatemala, but I learn English and French using this method. Listen and repeat, because that's how you're going to get those sounds embedded in your brain, and you're going to be able to produce, repeat them, say them later. So, shall we begin? Est-ce qu'on commence? Est-ce qu'on commence? Moi, je dis oui. Je dis oui, on commence. OK, apercevoir. To notice. To notice, apercevoir. Apercevoir. To move to pity. To have pity. Like, I pity you, which is not a good thing, but sometimes it happens. Apitoyer. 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 To flatten. When something drops, to flatten. Aplatir. Aplatir. To appear. Apparaître. Apparaître. To belong. Appartenir. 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 To applaud. Applaudir. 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 To apply. Appliquer. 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 To bring. Apporter. Apporter. To appreciate. Apprécier. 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 To apprehend. Apprendre. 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 To learn. Apprendre. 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 To tame. Apprivoiser. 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 Tame. To approach. Approcher. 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 To press. Appuyer. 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 To arbitrate. Like in the soccer game, arbitrate. To arbitrate, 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 arbitrate. To argue. Argumente, argumente, argumente. To arm. Arme, arme, arme. Now you can see that there are a lot of words that have kind of the same spelling, and that's because Napoleon went to England and he brought some French words to the English language,
and then the English spread it all over the world. And that's the reason why you see a lot of words that, arbitrate, arbitrate. So those are French words that became English words later. So, just use your common sense there to link, like argue, argumente, argumente, to arm, arme, arme. Okay, to serve, arpante, arpante, arpante. To tear off, to pull out, arracher, arracher. Like when you're pulling out your tooth, arracher, arracher. Stop. Well, in French you could also say stopper, but you also say arrêter, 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 stopper, stop, to stop, arrêter, stop, stopper, to stop. To arrive, arriver, arriver. To round off, make something round, bring it together. Arrondir, arrondir, arrondir. To water, arroser, arroser. To articulate, articuler, articuler. To sprinkle, asperger, asperger, asperger. To aspire, to inhale, aspirer, aspirer. To make wiser, assagir, to make wiser. To assault, assailler, assailler, assailler. To season, assaisonner, assaisonner, assaisonner. To assassinate, assassiner, assassiner. Same thing. To assemble, assembler, assembler, assembler. To sit, asseoir. To sit, asseoir. To besiege, to besiege, to besiege, assiéger, assiéger, assiéger. To assimilate, assimiler, assimiler, assimiler. To attend, assister, assister. To associate, associer, associer. To knock out, assommer, assommer. To match, assortir, assortir. To dust off, assurpir, assurpir, assurpir. To assume, assumer, assumer, same thing. To ensure, to assure, like I want to assure you, I want to ensure, assurer, assurer, assurer. To polish, astiquer, astiquer, astiquer. To tie, attaché, attaché, but also to attach, right? Because in English you say, let me attach that, attaché, to tie, attaché, okay? To attack, attaquer, attaquer. To linger, attarder, attarder, attarder. To reach, attendre, attendre, attendre. To wait, attendre, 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 attendre. To reach, attendre, to wait, attendre, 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 attendre. To soften, like to make it, to tenderize, attendrir, to tender, tenderize, to soften, attendrir, attendrir. To lessen, attenuer. In English, you also say attenuated, attenuer, attenuer. To mitigate, attenuer. To learn, atterrir, atterrir, atterrir. To attest, to testify, attester, attester, attester.
To attract, atterrir, atterrir, atterrir. To stir up, attiser, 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 stir up, attiser, attiser. To catch, attraper, attraper, attraper. To attribute, attribuer, attribuer, attribuer. To sadden, attrister, attrister, attrister. To increase, augmenter, augmenter, augmenter. To authenticate, authentifier, authentifier, authentifier. To authenticate, authentifier, authentifier. To autopsy, autopsier, autopsier. To authorize, autoriser, autoriser. You can see the authorize, the sound comes from the French. To authenticate, authentifier, authentifier. To autopsy, autopsier, autopsier. To authorize, autoriser, autoriser. To swallow, to swallow. I'm getting all mixed up with the English. To swallow, avaler, avaler, avaler. To move forward, avancer, avancer. To give an advantage, avantager, avantager, avantager. To venture, aventurer, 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 aventurer. To warn, avertir, avertir, avertir. To blind, aveugler, aveugler, aveugler. To notify, aviser, aviser, aviser. To have, avoir, avoir, avoir. To abort, avorter, avorter, avorter. To confess, avouer, avouer, avouer. I have to confess that it is a big list. Je dois avouer que c'est une liste grande. I have to confess it is a big list. Je dois avouer que c'est une liste grande. Oui. But keep in mind, listen and practice. Listen and practice. Okay? You have to listen and practice. Avouer, avorter, avoir, aviser, aveugler, avertir, aventurer. Listen and practice. It is a spoken French. To sing. Ça faisait, ça faisait, ça faisait. To slump. Affaler, affaler. To fall down. Affaler, affaler, affaler. To starve. Affamer, affamer. Remember the word famine. Famine comes from the French. Affamer, the famine. Yeah, the starvation. Affamer, to starve. To affect, affecter, affecter. To be fond of, to be affectionated, affectionné, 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 affectionné. To strengthen, affermir, affermir, affermir. To display, afficher, afficher, afficher. To display. S'affiner, to refine, s'affiner, s'affiner, s'affiner. To become thinner, s'affiner, like it's becoming fine, like you're fine, like you have refined. S'affiner, s'affiner. To affirm, again, affirmer, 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 affirmer. To distress, to afflict, affliger, affliger, affliger. To flow, affluer, affluer. To rush, affluer, affluer. Affluent, like affluent, when you say an affluent neighborhood, that means that the money flows, affluent, to flow.
money rush, the money rush, affluent. To panic, affolé, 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 to alarm. Oh, tout le monde est affolé, tout le monde est affolé. Everyone is panicking, or everyone panic, affolé. To free, to liberate, affranchir, affranchir, affranchir. To charter, affréter, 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 affréter. To confront, affronter, affronter, affronter. To sharpen, affûter, affûter, affûter. To annoy, agacer, agacer, agacer. To irritate, tu m'agaces, toi. You're irritating me. You annoy me. Tu m'agaces, toi. Vous m'agacez, madame. You are annoying me, ma'am. To arrange, agencer, agencer, agencer. Organize, to arrange, organize, agencer. C'est agencer, to fit together. You put something that finally fits together. S'agencer, s'agencer. To kneel, c'est s'engenouer, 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 engenouer. To worsen, aggraver, aggraver. Remember the English aggravate, aggravate, worsen, s'aggraver, s'aggraver. To aggravate. To act, agir, agir. N'agis pas comme ça. Don't act like that. N'agis pas comme ça. Don't act like that. Okay? To be about. S'agit, s'agit. S'agit de pratiquer. S'agit de pratiquer. It's about practicing. Le français s'agit de pratiquer. French is about practicing it. Le français s'agit de pratiquer. Le français s'agit de pratiquer. French is about practicing it. Practicing it. Shake, to s'agiter, agiter, yeah, to stir, agiter. To become restless, s'agiter, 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 s'agiter. Be dying, agoniser, to agonize, agoniser, agoniser. To scratch, gratter, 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 gratter. To scratch, scratch, gratter, gratter. To enlarge, agrandir, agrandir, agrandir. To grow, grandir, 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 grandir. To attack, agresser, aggression. To attack, agresser, aggression, agresser. To help, aider, aider, aider. To help each other, ceder, ceder, ceder. To sharpen, aiguiser, aiguiser, aiguiser. To love, aimer, aimer, aimer. To postpone, ajourner, ajourner, ajourner. To add, ajouter, ajouter de la sucre. Add sugar, ajouter de la sucre, ajouter de la sucre. Louis, ajoute de la sucre, ajouter. Ajoute de la sucre, ajouter. Ajouter, to add. To be added, s'ajouter, s'ajouter, s'ajouter. To adjust, ajuster, ajuster, ajuster. To alarm, alarmer, alarmer. To alert, alerter, alerter. To alienate, aliener, aliener, aliener. To align, aligner, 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 aligner. To align oneself, s'aligner, s'aligner, s'aligner. To feed, alimenter, alimenter, alimenter. To nourish oneself, s'alimenter, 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 s'alimenter. To breastfeed, allaiter, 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 breastfeed. To lighten, alléger, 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 alléger. To go, aller, aller, aller. To ally, to become friends, buddies, to stay together, to combine, allier, allier, allier. To unite, s'allier, s'allier. To join forces, s'allier, s'allier, s'allier.
To lengthen, to extend, allonger, allonger, allonger. To lay down, to stretch out, s'allonger, s'allonger, s'allonger. To turn on, to light, allumer, allumer, allumer. To light up, s'allumer, s'allumer, s'allumer. To make heavier, alourdir, alourdir, alourdir. To become heavier, s'alourdir, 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 s'alourdir. To alter, to distort, altérer, altérer, altérer. To deteriorate, s'altérer, s'altérer, s'altérer. To alternate with, alterner avec, alterner avec. To coax, to persuade, amadouer, amadouer. To accumulate, accumulate, amasser, amasser. To pile up, s'amasser, s'amasser. To improve, améliorer, améliorer, améliorer. Keep practicing your French, it's going to improve. Continuez à pratiquer votre français, ça va s'améliorer, ça va s'améliorer, va améliorer votre français si vous continuez à pratiquer. To get better, s'améliorer, s'améliorer, s'améliorer. To arrange, aménager, aménager, aménager. To amend, amender, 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 amender. To reform oneself, s'amender, s'amender. Je m'amendais moi-même parce que avant j'ai fait des bêtises toujours. Je m'amendais moi-même parce que avant j'ai fait toujours des bêtises. To bring, amener, amener, to bring. Moi, je vais vous amener avec moi pour apprendre à parler le français. Amener, to bring, to lead, to show the way. Amener. To slim down. Oh, amincer, amincer. Je dois amincer, je crois. I have to slim down. Je crois que je dois amincer, amincer. To caution, amortir, amortir. To amplify, amplifier, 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 amplifier. To amputate, amputer, amputer, amputer. To amuse, amuser, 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 amuser. To analyze, analyser, analyser, analyser. On doit analyser les mots, les verbes. On doit analyser, analyser, analyser. To annihilate, anéantir, anéantir, anéantir. To anesthesize, anesthésier, anesthésier, anesthésier. To distress, angoisser, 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 angoisser. To animate, animer, animer, anime-toi, anime-toi, anime-toi. Ouh là là, anime-toi. C'est bon d'apprendre à parler le français. Anime-toi, anime-toi. To annex, annexer, annexer, annexer. To announce, annoncer, annoncer, annoncer. To annotate, annoter, annoter, annoter. To cancel, annuler, annuler, annuler. To anticipate, anticiper, anticiper, anticiper. To soothe, to soothe, sorry, to soothe. Apaiser, apaiser, to calm down. Apaiser, apaiser, apaise-toi, apaise-toi, apaise-toi. Hey, calm down, apaise-toi, apaise-toi. C'est bon, pas de problème, apaise-toi. Okay, s'apaiser, to calm oneself, to calm down oneself. S'apaiser, s'apaiser. All right, we finished. Donations, well, guys, if you want to pitch in, PayPal, within the description of the video, you can make a donation.
out of your own free will. If you are Guatemalans and if you are in the States, Canada, you want to make a donation to my bank, I am leaving the name Banco Industrial, Cuenta Monetaria. My name is right there, my phone number. Now remember, donations are out of your own free will. Thank you. Abonnez-vous, abonne-toi. Spoken French with Louis. Made easy. Listen and speak it. That's it. But you have to listen and practice. Listen and practice. All right. So is it a lot? Well, yes. You need at least 4,000 words to be able to speak a language currently. And so that's what I'm going to do for you. I'm going to give you those 4,000 words in 4 months. Can you learn them? Of course. You can learn way more than 4,000 words. Bonne chance, les amis. Rappelez-vous qu'ici avec moi, la méthode, qu'est-ce que vous devez faire? Qu'est-ce qu'on fait ici? Mais on écoute et on pratique. On écoute et on pratique. Parce que toujours la pratique, les amis. D'autre façon, vous n'allez pas arriver à parler si vous ne continuez à pratiquer avec moi ici toujours. Qu'est-ce que ça veut dire aussi? Abonnez-vous. Merci. On se voit à la prochaine.